Sanjin bit. I got a big so. Take go yin to that. I think I go. I see that it. Oh, yeah, they are doing. I think you. You want to have. Nilanja Kinton. That's a pattern. Nilanja Kinton India. So, Nilanja was kidnapped for his travel. There is no problem. A little family. Suddenly, the folks are here. You see what it is. I think somehow, maybe you went, I don't know, you can judge it. You lump my actual up to you. The other thing for the lawyer, she can judge a number level, yeah, low nearly she. Sing from the law. If you take a photo. She can judge it. In me. But I did not know what it is. I would have that television. Now, then, in the next election, about that idea, I got a little bit. And I think about it. Yogi says that in my hope. And I didn't let it say, Taka the lele, your name, Taka the lele, G name, Mama, Lila name, Mama. To get about what they call TV, about it. Yesterday, Jaro was preaching on the opposing Dhamma nature, which obstructs one mind, which hinders, or which impure one's mind. So these are the evils or the immorals in our mind. As long as a person is unable to practice the righteous method in methodical way, then one cannot dispel all these evil mind in oneself. So today Jaro like to preach further in accordance with the literature as well to have a systematic practice. For the beginner, however we have been listening to the discourses, then if we are not practicing systematically and methodically as a basic or a foundation from the very beginning, we are not a proper meditators. So Jaro would like to continue to preach today on how to practice systematically or methodically. As for the people who comes from the West, their concept is when they have to listen to a subject repeatedly, they feel bored. Jaro says he understood about this. For the mundane subject, maybe it is true. But for the Dhamma line or the Dhamma practice, that is to lead to the supramundane line, is so profound and so serious. That's why it is very important to listen repeatedly as well to practice repeatedly. Only then at one time we are going to see clearly or vividly of the truism. Nilam Majinto Husra Shugwin Ayo Sujabadu Shugwin Ayo Ha Lungi Ayo Neshire. But she did Johnny Pime Ayo Neshire. Lola said Pulu Tinsha Boli Shugwin Ayo Neshire. I don't you
တေချာတာကတော့လောလောဆယ်ပေါ်နေတဲ့အာယုံကတေချာတယ်သူကြပါသူဝမ်းပိုက်စိတ်ဆိုင်ထားတယ်ရှုမှုရောက်ဝမ်းပိုက်ကထောင်းတက်လာတယ်သဘောကတော့တောင့်တင်းလှုပ်ရှားလာတယ်ရှိုက်လိုက်တော့ဝမ်းပိုက်ကပိန်ကျရော့ကျသွားတယ်တောင့်နေတင်းနေရော့တယ်ဒါမျိုးဟုတ်တွေ့ရတာပဲပူလွေးနေပဲမနေ့နဲ့ငယ်ကခေါင်းလိုက်ပိန်လိုက်ရှိခဲ့မယ်နိုင်နေငယ်ကလည်းရှိခဲ့မယ်ကိုတရက်လောက်2ရက်လောက်ကရှိခဲ့မယ်တစ်လလောက်က2လောက်ကရှိခဲ့အဲ့ဒါတွေကလွန်သွားပြီမသေးကြတော့ခေါင်းပိန်မှုကလွန်သွားတော့မသေးကြသလိုထို့အတူအခြားမြင်မှုကြားမှုနားမှုစားမှုထိမှုသိမှုအဲ့ဒါတွေကလည်းပဲလွန်သွားပြီမသေးကြတော့အဲ့ဒီမသေးကြတဲ့အာယုံတွေစိတ်ညစ်နှလုံးသွင်းနေတာအနည်းမမှန်အဲတမပฏิပတ်တင်ဖြစ်နိလန်းကျကျင့်သုံးခြင်းနိလန်းကျရှုမှတ်ခြင်းမဟုတ်နဲ့မသေးကြသေးတဲ့နောက်မှအကြောင်းရင်းမှဖြစ်မဲ့မြင်ကြမှုနာမှုစားမှုထိမှုသိမှုဖောက်မှုဖွေမှုဖွေးမှုဆန့်မှုစောင်းမှုငယ်မှုကြွမှုလမ်းမှုစသည်ပေါ်နေတာမနေ့ငယ်အနေငယ်လေးမှာပေါ့လေဖြစ်ဖို့တာဆူနေတာနိုင်နေငယ်လေးဖြစ်ဖို့တာဆူနေတာနောက်တည့်ဖြစ်မဲ့ဟာနောက်လာဖြစ်မဲ့ဟာပေါ့ဒါတွေကမတိကြဘူးလေပြီးတော့ဘာတွေဖြစ်မှန်းလည်းပဲမသိဘူးဖြစ်တော့ဖြစ်မှာပဲဘာတွေဖြစ်မှမသိဘူးအဲ့ဒီမတိကြတဲ့ဟာတွေကြိုတင်စဉ်းစားပြီးတော့ရှုမှတ်နေလို့ရှိရင်လည်းဒါလည်းနိစ္စမမှန်ဟောလောလောဆယ်ပေါ်နေတဲ့အာယုံချိန်ပြီးတော့အားဆိုင်ပြီးတော့ရှုမှတ်နေတာအဲ့ဒါနိလန်းကြကျင့်သုံးရင်နိလန်းကြရှုမှတ်ခြင်းပဲတော့အဲ့ဒါကိုပြောတာပါ How to practice systematically or methodically means to the meditation field or to the object, whatever the object that has happened in the past, or only when the causes are favorable, then as an object it will crop up in the future is not yet come. So only the object which currently or present which occurred only at the present moment is the surest way of seeing the reality. So that's why when we focus to the present rise and fall of our abdomen, then with our in-breath, our abdomen expands, and with our out-breath, then your abdomen contracts or fall inwards. So you will be seeing the stiffness and expansion or the relaxation in the falling phenomenon. As for the things that have happened about a minute ago, that have happened about 1 hour ago, or that have happened about 1 day ago, or that have happened in the past 1 month time, they were the past incidences. So if we are trying to contemplate on these past incidences like rising and falling, what has happened in the past, or in the seeing, hearing or taste, then it is not the righteous method. So that's why it cannot be Samma Patipatti. That is not the righteous method or the right practice. And also, what is going to happen in the future? So in a few minutes time or in the future, near future time, within that short time, how this rising, falling or seeing, hearing will occur, we are not sure how it will look like. So this, of course, the future incidences will occur to you, but we are not sure how it will happen,
And with that expectation, if we are noting so too, it is also not correct. That's why the correct way of practicing to live at the present moment and note to the present occurrence. That is the righteous method. ပူနွေးနွေးလက်လက်ဆက်ဆက်လက်ငင်းပေါ်နေတဲ့ပစ္စပအာယုံပဲဖြစ်စေတတိပဋ္ဌာန်နည်းအရလက်ငင်းချက်ချင်းပေါ်လေတစ်ချိန်လုံးတစ်ခုံလုံးအာယုံဆုပ်မိကြိုင်မိအောင်လို့တက်ကြွနိုးကြဖြတ်လာပြီးတော့မှတ်ရမယ်အစားပေါ်လေပေါ်လာတဲ့အောင်ဒါပါလဲဆိုတာစဉ်းစားနေတာဒါဘယ်လိုလဲဆိုတာစဉ်းစားနေတာဒါဘာကြောင့်ဖြစ်ရတယ်လဲဆိုတာစဉ်းစားနေတာအဲ့ဒါမျိုးကလည်းပဲနီးမမှန်လက်တွေ့နေတဲ့မှာအဲ့ဒါနီးမမှန်တဲ့ဖြစ်ဟန်ထားတဲ့မှာသူကပါတာပဲနော်နှောက်ချက်ပဲဒီလိုမျိုးပဲနော်အဲ့ဒါလည်းမလုပ်ရဘူးချက်ကလေးဟိုအာယုပေါ်တာနဲ့ဆက်ကလေးဆိုဒီကချိန်သားကြိုက်စရာဆိုင်ပြီးတော့တစ်ချိန်လို့တစ်ဖုံလို့အဲ့ဒီအာယုကိုဖမ်းပြီးချုပ်မိရမယ်ဒါသိအရေးကြီးတယ်လောလောဆယ်ပေါ်လာတဲ့အာယုကိုမိမိရဲ့ဖြစ်ဖို့ဒါပဲအရေးကြီးတယ်တပြည့်ဘာမှအရေးမကြီးဘူးအဲ့ဒါလိုပြုလုပ်နိုင်လို့ရှိရင်တော့ဒါသမ္မာပฏิပတ်တိခေါ်တာပဲ The present object means that occurred as a fresh object or while it is hot. Then, in accordance with Satipatthana Dhamma practice, if we are focusing our mind to the object, the present object as soon as it occurred with an alert mind, or forcing our mind into the object or piercing our mind into the object and grabs the object instantly. But instead of noting in that manner, when the object occurred in your noting mind, then instead of noting with the precise and concise noting, then you are thinking why this happened, how it is, and so forth. If you are thinking that way, that thought becomes as a hindrance in your practice also. That's why Sarah explained it is very important where as soon as the object crop up, instantly you focus on the object, you plunge into that object, you dive into that object and grabs on it. That is very important. So if you can note it that way, then that yogi is practicing in Sammapatipatti or in the right method. အဲ့ဒါကိုအလေးထားပြီးတော့မျက်မျက်နိုးနိုးနဲ့ပေါ့လေတွေးဆက်ဆင်ခြင်မှုများသွားလို့ရှိရင်ဝိသိကိစ္စပဲရောက်သွားပါတယ်ဝိသိကိစ္စဆိုတာသဘောမှန်တစ်ခုခုပေါ်မှာမဝေကွဲနိုင်တာပေါ့လေအမှန်မသိလို့မဝေကွဲနိုင်တာဟုတ်သလားဒါမဟုတ်ဘူးလားဆိုတာပေါ့လေဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းဒီလိုဒါဟုတ်နိုင်တယ်ဒီအကြောင်းကြောင့်ဟုတ်နေတယ်တွေးဆက်ဆင်ခြင်မှုတွေပဲများသွားတာပဲကိုကကြောင်းကျိုးကြိုက်အောင်ဆင်ခြင်တတ်လို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းတော်ရဲ့ပေါ့လေဒီလိုမဟုတ်ဘဲနဲ့အတွေးတွေခေါင်ပြီးတော့ပေါ့လေဒီအတွေးကိုဦးစားပေးလိုက်လို့ရှိရင်ဝိจิကိစ္ဆာရဲ့အလှည့်စားခြင်းခံရတာပဲဥပိယပက္ခသန္တိရဏမုခေနဝိจิကိစ္ဆာဝံကျေတိလှည့်စားလှည့်ပတ်မှုမျိုးမျိုးတွေပြထားပါတယ်စောစောပဲရတော့ဘယ်ဟာမျိုးမဆိုပေါ့လေဟိုဘက်ဒီဘက်ဘက်မျှဆိုတာဆင်ရင်တရားသုံးသပ်တရားပြုလိုက်တာပါပဲဟုတ်တယ်လားမဟုတ်ဘူးလားစသည်ပေါ့လေဒီမှာဒါပေမဲ့ကိုက6မိနစ်လောက်တဲ့ဉာဏ်ကမရှိတော့ယုံမတန်တရားဝင်ပြီးတော့ဉာဏ်ရောင်ဆောင်ပြီးတော့လေလှည့်စားသွားတယ်အဲ့ဒီယုံမတန်တရားဝင်လာလို့ရှိရင်တကယ်ဉာဏ်အစစ်လို့ထင်မှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သိအန္တရာယ်များပါတယ်နော်ဒီလိုအခါမျိုးမှာဆင်ញင်းလို့မလိုဘူးဆင်ញင်းရင်တစ်ချက်ဆင်ញင်းတစ်ချက်အနှောက်အယှက်ဖြစ်တာပဲ
10 မိနစ်ဆင်ရင်10မိနစ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်တာပဲ10မိနစ်ဆိုလို့ရှိရင်စက္ကန့်ပေါင်း60ဆိုတော့အချိန်ပေါင်း60အလကအချိန်ကြီးဖြုံးပြစ်တာပဲ9မိနစ်ဆင်ရင်လို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း300အမှတ်ပေါင်း300ဖြုံးတိပြလိုက်တာပဲတဏှာကြီးဆင်ရင်နေလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း3600ပေါ့လေသိနှမျောစရာကောင်းတာဒီလိုလက်တွေ့အထုတ်ရအဲ့ဒီဆင်ရင်ုံတရားဟာအလွန်အနှောက်အယှက်ဖြစ်ပါတယ်သူကဝိသိကိစ္စရောင်ဆောင်ပြီးပညာရောင်ဆောင်ပြီးဝိသိကိစ္စလှည့်စားလိုက်တာပဲလှည့်စားခံပါ As in a prescribed manner, if we note on the object seriously and with devoted mind, if we note it, we will come to know the object. But instead of precise noting, then at that time our mind can be deceived by vijikesa, that is doubt or perplexity. What it is, how it is, and so forth, there is a doubt in our mind. So if there is a doubt, you cannot see the reality of the nature. It is a kind of thought. Once that thought crop up in your mind, and if you are carried away, then you will be deceived by this vijikesa, because you are carried away by this doubt mental flaw. Then you have been influenced by the deceiving mind. So at first you thought you are reflecting. At first you thought you are trying to speculate and trying to understand about it. But actually it is not. You are deceived by perplexity. In that way you thought you have the knowledge. But if your thinking or a thought, if it is a little bit near to the thought of the reality, it doesn't harm you very much. But to that knowledge, if you think this is the real wisdom, then that misconception or wrong understanding make you under the influence of vijikesa or doubt. So if you are reflecting in that manner with that what you consider as the wisdom, then if you are carried away with this perplexity or doubt for 1 minute, then you are wasting the moments of noting for 60 moments or 60 times. And for that 60 times you have already wasted your time not to understand the truth. If you are carried away for 5 minutes, then 300 times or 300 moments of the 300 moments you are away from the truth. And also for 1 hour, if you are carried away with thoughts, there are 3,600 moments of the thoughts are influencing in your mind, and you are carried away and you are wasting your time. So in that way, as it is a real practical walk, in this practice it is very important to note as it occurred. If not, then as it is this vijikesa or the doubt or perplexity crop up in you, you misconceive or misunderstand this is as a knowledge, and you are under the influence of it. ဒီနေရာဌာနမှာဘုသူတ္တလည်းဖြစ်ပေါ်လေလိုက်နာမှတ်သားစရာလည်းပဲကောင်းတဲ့အချက်ကလေးတစ်ချက်ပြောချင်ပါတယ်ဘုန်းကြီးတို့ဗလစွန့်နှမျိုးအဲဒီစွန့်နှမျိုးကတိပฏิသင်္ခါရဗလဆင်ញင်တုံစွန့်နေ့ဘာဝနာဗလစိတ်ကိုတန့်စင်အောင်ကြီးထွားအောင်များအောင်ပြုလုပ်လို့ရရှိတဲ့စွမ်းရည်အဲစွမ်းရည်နှမျိုးရှိပါတယ်ပฏิသင်္ခါရဗလနဲ့ဘာဝနာဗလနှမျိုးရှိပါတယ် To extend our knowledge in connected with the Dhamma practice, at this point, Sayadaw like to point out
the two nature of strength called as bala. This two nature of strength or bala is deep sankhana bala, means it is from your mind you speculate. This is a kind of speculation, that is one kind of strength. But the truth is the bhavana bala, how we should build in. That is the strength we accumulate through the practice of meditation, through which we would make it pure our mind, and we will make our mind more mature. Patisankhana bala garo atwe ko apida ba tu garo twe khom ko apida ba teke tabawa asit ko set yauk twa aung tu ka ba ma tat nai ma bu tabawa ayit ayong lauk to nyin ngong nyin ba lai ma tu a phin sin ma twe bu de puggol sin soda ba le soda ayuk yi pya de lo po li di ayuk di lo pongdana so sin khaw ba la soda po li di lo sin yin long taya ne to ti ma le do to sin asit to ma hot pa bu sin yuk ka sin yuk ba be ဘယ်လောက်ပဲတွေးခေါ်ညာအားကောင်းပြီမယ်လို့တဘာဝအစစ်ကိုတော့မတွေ့နိုင်ဘူးဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါတော့နားလည်ထားဖို့အရေးကြီးပါတယ်အခုလောက်တာကကိုယ်တည်းကတကယ်တဘာဝအစစ်တွေကိုမြင်အောင်ကြည့်တဲ့အလုပ်ပါအစစ်စစ်သိမြင်အောင်ကြည့်တဲ့အလုပ်ပါသိမြင်ပြီးတော့တကယ်ငြိမ်းချမ်းမှုရအောင်ပြုလုပ်တဲ့အလုပ်ပါဘုပတိသင်္ကနာဗလာကဆင်ရင်တုံအားကောင်းလို့ဘယ်လောက်ပဲစွန့်ရည်တတ်တည်ရှိငြိမ်းချမ်းမှုမရပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တကယ်သဘာဝစိတ်သိတာမဟုတ်ဘဲနဲ့သဘာဝစိတ်မသိတော့အာရတောင်းတဲ့တဏှာလည်းပဲမပယ်နိုင်ဘူး။တဖြည်းဖြည်းသာကြံဒီပွားပြီးတော့ပေါ့လေမမာနတွေတက်ပြီးတော့ကိလေသာတွေများဖို့ရှိပါတယ်။ကိလေသာများရေးအတွက်သူအထောက်အကူများကြီးဖြစ်သွားတယ်တော့။ဘာဝနာဘာလာတော့ဒီလိုမဟုတ်ဘူး။ဘာဝနာဘာအခုကြည့်ပါလားဖောင်းဖို့ဖောင်းခိုက်ပိန်ခိုက်ပါချိန်သားခိုက်စီရဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးရှုတော့တမတ်အတွင်းမှာဆိုရင်တကယ်ပွားများတိုက်တဲ့ဖြစ်စီတိုက်တဲ့တိုးတက်အောင်ပြုလုပ်ထိုက်တဲ့များအောင်ပြုလုပ်ထိုက်တဲ့တရားတွေဒီထဲမှာပါသွားတယ်အာယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့ချိန်ပေးတာအဲချိန်ရမှုကဒါလိုအပ်တာပဲပေါ်တဲ့အာယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့ချိန်မထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်တခြားတစ်ပါးချော်တော့ငေါ့ပြီးတော့ကာမဂုဏ်အာယုန်တွေလည်းကြံစီနိုင်တယ်သူများတိပြက်စီလို့တဲ့အကြံစိုးတွေလည်းပေါ်နိုင်တယ်သူများညှင်းဆဲလို့တဲ့အကြံစိုးတွေပေါ်နိုင်တယ်ဒီမှာစိတ်ကလေးကရွယ်စုထားတော့ခုနအကြံစိုးတွေကျင်းသွားတယ်ဒါပဲဆက်ညွှန်နဲ့တိုက်ပြေးတာအတ္တတိဆွမ်းလေးဟာသိလိုအပ်တာပဲတမအဲ့ဒါတွေကပွားယူရတာပွားတယ်ဆိုတော့ခုနပေါ်တဲ့အာယုန်နဲ့မှစိတ်နဲ့မြဲတဲ့ချိန်ပေးနေမှအဲ့ဒီဟာလေးဖြစ်လာတာတမနစ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီစက္ကန့်ပေါင်း60ဆိုတော့ဒါလေးအောက်ထဲမှာစိတ်နဲ့တဲ့နေလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း60ဒါပွားပြီးသားဖြစ်သွားတယ်အဲတစ်ခုကနှစ်ခုစဆိုများအောင်ပြုလို့ရောက်တယ်အဲ့ဒါဘာဝနာခေါ်တာပဲအဲ့ဒါဘာဝနာစွမ်းအားပဲဒါပဲနောက်ရှုခွင့်အောင်စီရောက်သွားအားစိတ်တဲ့သဘောဒီဥရဲ့စိတ်ကလေးရှုခွင့်အောင်စီထိထိမိဖြစ်သွားအားစိတ်ပေးတာအားမဆိုင်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ကရော့ရဲပြီးတော့အပြင်းဝင်လာတတ်တယ်အားစိတ်ပေးတဲ့ခါကျတော့စိတ်ကလေးရတော့မှတက်ကြွလာတယ်နှိုးကြလာတယ်ဖြတ်တတ်လာတယ်အဲ့ဒါလေးကအပြင်းကိုသူကပယ်ရှားနိုင်တယ်အပြင်းနေရာမှာသူအစားထိုးတာအပြင်းနေမဟုတ်ဘူးတခြားအငြိကြီးတွေမှန်တယ်များလည်းဖြစ်ခွင့်မရပါဘူးသူကတော့အဲ့ဒါလုပ်ပြတာပဲအဲ့ဒါလေးကြီးပေါ်လာတာပဲဒါလေးအဲဘာဝနာဗလာခေါ်တယ်ဘာဝနာစွမ်းရည်ခေါ်တယ်ကျတော့ဝိရိယလေးတွေရဲရဲမှုလေးတွေအားကောင်းလာတယ်ပြီးတော့ထိဋ္ဌတန်တာအားစိတ်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒီအာယုမလွတ်တမ်းမှတ်နိုင်လာတယ်အောင်းထဲမှာနိမ့်မြုပ်ဝင်သွားတယ်လို့ပေါ့လေတတိလည်းဖြစ်လာတာတတိဝိရိယပုံမှန်ဖြစ်ရင်တတိလည်းပဲဖြစ်လာတာပဲတတိဖြစ်ရင်ဆွေးမဲ့စွာရှုမိရအောင်မှာစိတ်ကလေးဆက်ဆက်ချသွားတာဒါသမာဓိလည်းဖြစ်လာတာပဲနောက်အပြည့်သွားတဲ့ခါကျတော့တကယ်သဘောမှန်သိလာတာအဲ့ဒါကြီးပါအဲ့ဘာဝနာဗလကိုအဲ့ဒါကြီးဆွမ်းရည်အဲ့ဒီဆွမ်းရည်ရမှာတကယ်သဘာဝတရားကိုဒါရိုက်ပေါ်လိပြီးပြီးသားသားနေနိုင်တာပဲအခုတည်းမှာတရားထုတ်တာအဲ့ဒီဘာဝနာဗလတွေအားကောင်းအားထုတ်ပါပဋိသင်္ခဏဗလအားကောင်းလုပ်တာမဟုတ်ပါဘူး
ဒီတော့ဒီနှမျိုးထဲမှာဘာဝနာပလကိုအကောင်ပြုလို့ရတာဖြစ်တော့ဒီဟာကိုဦးစားပေးဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတာမျိုးပေါ့လေယောဂီတွေနားလည်ဖို့လိုပါတယ် As for the first kind of bala or the strength, Vidisankhana bala, that is the reflective or the speculative mind in oneself, that as much and more if we are having this kind of speculative mind, this will conduce one to develop more and more of imagination and thinking. As these are the not real knowledge, then one cannot see the truism of the nature. And also, even if one see with that reflective mind, maybe it is a shadow of the truth. So, Sayadaw gave an example like a person who have not seen an elephant. However one describes about the elephant, or even if one draws a picture, this is so-called as an elephant, maybe you see or you perceive the shadow of it, but you have not really seen the elephant. So that's why with this speculative or reflective mind, we cannot see the sabhava or the truism or the truth of all the nature. As for one who wanted to upgrade one's mind, it is very important to come to see the truism of all the nature is we must strengthen our mind with bhavana bala. That is the strength through cultivation of mind. As for the former part, that is through speculation and reflecting mind, because they cannot see the truism of the Dhamma nature, then their mind will be also connected with tanha or craving. They cannot eradicate craving nor anger or ill will. So in that way, their mind will be time and again pile up with kilesa or defilements. That is what reflective or speculative mind will conduce one to end up with. That's why to strengthen our bhavana bala mind or the strength through mental cultivation is we need to note, for example, to rise and fall of our abdomen. The more we are able to note, we multiply. The more we are able to note, we flourish. The more we are able to note, we propagate the stamina. If one's noting mind slips off from the line of this Dhamma practice, then naturally your mind will be colored or seep in with craving, ill will, and etc. So that's why to prevent our mind from the coloring of these impurities, we need to strengthen with multiplying these bhavana bala strength, that is the strength through mental cultivation. If we are building up the strength through mental cultivation, if 1 minute we are able to note, that is there are 60 moments. So for 60 moments you multiply and accumulate in your mind. So in that way you are multiplying time and again much and more to strengthen the bhavana through bhavana. To multiply in that manner, we needed to focus our mind on to the present occurrence, on to the present object with piercing mind or plunging our mind into the object. If we cannot note it in that manner, then our mind becomes sluggish because there is no interest in it, it is not alert, it is not active. But opposite nature, if we are able to plunge or penetrate our mind into the object precisely or concisely, then you become more alert, your mind is active, and there you driven away the sluggishness and laziness of our mind. In that manner we are accumulating the strength from cultivation of our mind.
So you become more brave in this practice, and also you are more eager than the time before, and you have the courage to go on to pursue this practice, and you are able to note more and better than before. That is why we can do that way, is because we have strengthened the sati or mindfulness stamina. With that stamina of mindfulness, if we are having this righteous viriya or effort, then if it is in a right manner, then it is connected to its mental components of sati and also with samadhi or concentration. So these are the strength or the powers of our mind. If we can accumulate or multiply and strengthen our mind in that manner, we are coming to see all the truism of the nature as it is and as they are. So Sayadaw explained, to come to see all the truism, it is very important to accumulate our strength called bhavana bala. That is the strength through mental cultivation. So this is important, we should understand. ကိုသတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားအထုတ်တယ်ဆိုတာပฏิသင်္ခန္ဓဗလဆင်ញင်တုံစွမ်းအားကောင်းပြုလုပ်တဲ့အလုပ်မဟုတ်ဘူးဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါကိုအလေးထားလို့ရှိရင်ဘာဝနာဗလလုပ်ငန်းဟာအကြီးအကျယ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာလည်းသင်တိုးပြီးတော့နားလည်ဖို့ပါပဲဘာဝနာဗလစိတ်တိုးတဲ့အသိဉာဏ်တိုးတဲ့ဖွံ့ဖြိုးများအောင်ပြုလုပ်တဲ့တကယ်လုပ်ငန်းဆိုတာနားလည်ထားဖို့အရေးကြီးပါတယ် As the summarization, we need to fix down in our mind is Patisankhana-pala, that is the strength from speculation and reflecting. However we do this cannot conduce one to come to see the truism of the nature. Not only that, it even obstruct or disturbed in the mind, in the line of your Dhamma practice. So we needed to understand it very deeply. By remembering that what we need to strengthen in our mind is, we must strengthen bhavana pala. That is the strength through cultivation of our mind. This is the only strength we need to build up which is the real work to practice in this Dhamma line. Yeah, bhavana pala akaunlo Atusa yogi pokori ma pa lo ya ma do lo so do niyama asin li de piya thaပါတယ် ပရမနိယမအစဉ်ကတော့ဖြစ်ခဲ့ရှုမှသဘာဝမြင်ပြီးဆိုတာပေါ့။ဉာဏ်လေးရှိဥစွာနားလည်ထားဖို့ပဲ။သဘာဝမြင်တယ်ဆိုတာတမ္မာပေါ်ရန်ကြောရှက်ပြီးတော့အထင်နဲ့အထင်မဟုတ်ပါဘူး။တကယ်ကိုအမြင်ပါ။တကယ်မြင်နေတာပါ။ ဖြစ်ခဲ့ဆိုတဲ့စကားဟာမြင်ခဲ့ကြားခဲ့နားခဲ့စားခဲ့ထိခဲ့တီးခဲ့ဖောင်းခဲ့ပိန်ခဲ့ကြွားခဲ့လှမ်းခဲ့ချခဲ့စားပါနေတာပါပဲခိုက်ဆိုတဲ့စကားလောလောဆယ်ပူနည်းပြစ္ဆုတ်ခံကိုပြောပါတယ်ဖြစ်နေတော့လောလောဆယ်လက်လက်ဆက်ဆက်ပေါ်နေတော့နာပါပဲရှုမှတဘာဝမြင်တယ်တဘာဝအခုလောလောဆယ်ဆိုလို့ရှိရင် ဒုက္ခသဘာဝဒုက္ခသစ္စာသဘာဝမြင်နိုင်တယ်ဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒါရှိပြီးတော့နားလည်ထားဖို့လိုပါတယ် As for the yogis who are beginning to practice in this meditation, what we should do, Sayadaw guided that what we should do is we need to observe or note to the present occurrences. Only when we are able to note to the present occurrences, we are able to see the truism as it is and as they are. It should be the reality, but it is not your imagination and thinking. If you are noting in that way, you will be really seeing
the truism as it crop up. So while it occurred, or that means at the present moment or from seeing, hearing, etc., rising, falling, stepping, etc. To all these present moments, we should observe attentively to penetrate into the object. Only if we are able to do in that manner, then one is coming to understand dukkha satya, that is the truth of suffering. ဆိုကြပါစို့အနည်းဆုံးအထင်ရှားဆုံးပုံစံတစ်ခုပြရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဖြန့်ထားတဲ့လက်ဆုပ်တော့မယ်အပြုတ်ဆုပ်ခြင်းစိတ်ပေါ်လာတယ်။ဒါဆုပ်ခြင်းစိတ်ကလေးပေါ်လာပြီ။သူဖြစ်ခိုက်မှရှုမှဆုပ်ခြင်းတဲ့စိတ်တည်တာ။ဖြစ်ခိုက်လိုက်မရှုဘဲနဲ့ဆုပ်အဲ့ဒီစိတ်ကလေးပေါ်ပြီးအတန်ကြီးကြာမှသွားပြီးတော့ကြည့်လို့ရှိရင်အမြင်မရတော့အထင်ပဲရတော့အထင်ဟာညာအစစ်မဟုတ်ဘူးအမြင်ကမှညာအစစ်ဟာပါပဲမဆုပ်ခင်ကြိုပြီးတော့ဆုပ်ချင်တဲ့စိတ်ကလေးပေါ်တော့မယ်ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒါလိုဆင်ခြင်ပြီးတော့လုပ်တာဒါလည်းအထင်ပဲအထင်ကအထင်ပဲအမြင်မဟုတ်ဘူးအမြင်ကမှကိုယ်ပိုင်ညာဆုပ်တော့မယ်ပြီးဆုပ်ချင်တဲ့စိတ်ကလေးပေါ်လာတယ်အဲ့ဒါမိမိရဲ့ရိုးသေးသေးမှတ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါတကယ်ပရမအစစ်ဒုက္ခသစ္စာထိုက်တဲ့တရားကိုဒီမှာသိတာပဲဒီမှာဟောစီဆုပ်တဲ့ဆုပ်တဲ့ကာလမှာတေချာချိန်သားခဲ့စီအားဆိုင်ပြီးတော့မှတ်ကြည့်ပါတဖြည်းဖြည်းလက်ဟာကွေ့ပြီးတော့တောင်းလိုက်တင်းလိုက်လှုပ်ရှားလိုက်ရွေ့ရှားလိုက်ကြက်လိုက်အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ပူရွေးတာတွေတင့်ကြက်လုံးအားကြီးတော့အနေဆိုးခံခဲ့တာတွေမနေဘူးပဲအဲ့ဒီမှာနေဘူးဒါတွေပေါ်လာတာပဲဒါတွေပေါ်လာတော့ထင်ရှားသိလာတာပဲစိုက်ကြည့်လို့ရှိရင်စိုက်မကြည့်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဆုပ်ချင်တဲ့စိတ်အစဉ်စဉ်လည်းမသိရဘူးဆုပ်ဆဲကာလမှာတင်းတာကြက်တာတောက်တာပူတာနှွေးတာအနေဆိုးခံခဲ့တာအဲ့ဒါတွေလည်းဘာမှမသိရဘူးသူ့ဖြစ်ဆဲလိုက်ပြီးတော့ရှုကြည့်လို့ရှိရင်ဒါတွေအကုန်လုံးစင်တိုက်ရှိရနေပေါ်သွားတဲ့အာရုံကတန်းစီပြီးတော့ပေါ်သွားတယ်နောက်ကရှုမှတ်တဲ့စိတ်ကလည်းပဲတန်းစီပြီးတော့ပါသွားလို့ရှိရင်အကုန်လုံးသိနေတာပဲအဲ့ဒါဖြစ်ခိုက်ရှုမှသဘာဝမြင်လေးဆိုရုံစကားကြိုက်ပုံပဲတော့အဲ့ဒါကပဲ The nearest example Sayadaw like to give is, if you want to fold your palm or to fold as a fist, so before you fold your palm and the fingers, then you will be aware of the intention to fold your palm. This intention occurred when your observing mind is noted accurately at that moment, then you are aware of the intention from your mind. But if your noting mind is late to that mind occurrence, or if you try to observe only after you have already folded your fist, then you cannot see this intention from your mind. Even though you may be thinking you have seen it, but it is just your imagination, it is not the reality. It is not the true seeing. Only when one sees the reality at the present occurrence, then that is the real seeing or direct knowledge one is having. In that way, if one is understanding the intention from our mind is, this intention mind behavior is Paramattha or absolute truth or ultimate truth. When we are following to the process of folding our palm, then as we are noting and observing properly, we will be seeing numerous nature of stiffness, tension, tightness, heat, cold, and unbearable nature, etc. All these numerous nature will be seen from your observing mind. But contrary to this, if you are not focusing your mind attentively to the folding of your palm,
you won't know anything, and these Dhamma nature will never reveal into your mind. If you are really focusing and attentively noting on the process of folding of your palm, then in the process of folding of your palm, all these natures in the palm, as they are working out in a series, these series of the nature are followed by noting with the preceding mind in succession with the present mind and the following mind. So in that way you will come to have a direct knowledge, because you live at the present moment. Why we come to know? Because we note at the present moment. အဲ့ဒီသဘာဝတရားတွေကိုဘုရားကနေ့စဉ်စားရတဲ့အစားအစာတွေမှာပါတဲ့အယတာနဲ့နှိုင်းယှဉ်ပြီးတော့ပြတ်ထားပါတယ်။စားတဲ့အစားအစာတွေမှာအယတာ6မျိုးပါပါတယ်။ချိုချင်းစပ်ပါအငန်ခါဆိုတာချိုတာချင်းတာစက်တာဖန်တာငန်တာခါတာအယတာ6မျိုးသူအမျိုးအစားလိုက်တင့်တယ်လို့အယတာတွေပါနေပါတယ်။အားရတယ်နေ့စဉ်စားတဲ့အစားအစာတွေသို့တော့အဲ့ဒီအရသာလေးတွေအကောင်ထည်လေးနဲ့ပြစမ်းပါဆိုရင်တော့ပြလို့တော့မရဘူးသို့တော့ရှားပေါ်ရောက်သွားလို့ရှိရင်တော့ချိုမှချင်မှစမ်းမှဖမ်းမှငမ်းမှခါမှတော့သိတော့သိနေအကောင်ထည်တော့ပြလို့မရဘူးဒါလိုပါပဲကိုရီးယားသဘာဝတွေကလည်းအဲ့ဒီတိုင်းအကောင်ထည်တော့ပြလို့မရဘူးရုပ်ထုအနေနဲ့ပေါ့လေတော့ဝိသတာမရှိပါဘူးသဘာဝဟိုကစိတ်ဆိုလို့ရှိရင်အာယုတိတတ်တဲ့သဘာဝစိတ်ကိုမှီတွယ်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့စေတသိက်ဆိုရင်ဖတ်တာတွေ့ထိတဲ့သဘာဝဝေဒနာဆိုခံစားတဲ့သဘာဝရုပ်တည်တရားဆိုလို့ရှိရင်ပထဝီဆိုရင်ကျမ်းနာမှာခက်တဲ့သဘောအာဘောဆိုလို့ရှိရင်ရုပ်စည်းတဲ့သဘောဖွဲ့စည်းတဲ့သဘောတေဇောဆိုလို့ရှိရင်အငွေဓာတ်ပူတဲ့အငွေဓာတ်အေးတဲ့အငွေဓာတ်ဝါယောဆိုလို့ရှိရင်တောင့်တင်းလှုပ်ရှားတဲ့ဓာတ်အဲ့တော့ရုပ်တဘာဝရုပ်တရားနဲ့တရားတွေမှာအတိအတိပေါ့လေအာဟာရထဲမှာစားတော့တဲ့အစားအစာထဲမှာပါတဲ့အရသာတဖွယ်ပေါ့လေအဲ့ဒါလေးရှိနေပါတယ်အဲ့ဒါကိုပါဠိလိုစရသလို့ခေါ်ပါတယ်စရသကိုယ်ပိုင်အရသာတဖွယ်ပေါ့လေတွေ့ရသိရတဲ့သဘာဝလေးတွေလို့ဆိုပါတယ်ဒီဘုန်းကြီးတို့အစားအစာစားတဲ့အခါမှာပါဇတ်ထဲရောက်သွားတဲ့အစားအစာကိုမဝါပဲနဲ့မြူချလိုက်ဘာရတာမှမသိဘူးဝါတော့ဝါပါရဲ့တစ်ချက်တစ်ချက်လောက်ဝါလို့ရှိရင်လည်းပဲတစ်ချက်တစ်ချက်စားလောက်ဒါတော့ပဲအရသာသိမှာပဲဒါတော့မှအာယုံပြုတ်ပြီးတော့ဝါပါမှတစ်ချက်တစ်ချက်အရသာသိနိုင်တာညက်ညက်တတိထားဝါပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့တစ်ချက်ဝါရင်တစ်ချက်အရသာလေးတွေထွက်လာတာပဲသိလာတာပဲအဲ့ဒီသဘောမျိုးပဲတရားဆိုတာလေပေါ်တဲ့အာယုံကိုချိန်သားကြဆရာဆိုင်ပြီးတော့ညက်ညက်မှတ်နိုင်ပါမှအရသာတစ်ခုဖြစ်တဲ့သဘောဝတရားလေးတွေဟာညံမှာလာပြီးတော့ဆိုင်တယ်အဲ့ဒါလေးပိုင်ပိုင်ခြားခြားပြီးပြီးသားသားသိတော့တာပါတော့အဲ့ဒါနဲ့ခိုင်းရှင်းပြီးတော့သိဖို့လိုပါတယ်To come to understand the Sabhava or the Dhamma nature, Sayadaw explained as it is expounded by the Lord Buddha, giving an equivalent example to the savory of the food or the taste. There are 6 types of taste: sweet, sour, bitter, hot, and pungent. So if any kind of, and salty, if any kind of taste when you are observed, you will come to know it. So when you are chewing, then you will come to know the taste of sweet as sweet, sour as sour, salty as salty, whenever the food is in touch with your tongue base. But if one come and ask you, can you show me that there is a sweet sour? No, we cannot show, like we cannot prove it like a materiality.
but there is a taste, everybody knows it. So, in the like manner, in our body and mind too, these Dhamma natures cannot be shown like the materiality, but with our penetrative mind or real focusing on the realities, we will come to understand all these truisms as they are. For example, like mind. Mind has no materiality. It has the quality of just awareness, or this is a consciousness. But everyone knows that we all have mind and consciousness is there. So likewise, whenever we have to encounter any kind of object, we are aware of the face